60 eiliad ar Rhino Hero gan cwmni o'r enw Haba. Nawr te, Rhino Hero, y gêm cynta Haba nes i chwarae, a mae'n lot o sport. Dwi wedi chwarae fe gyda oedolion a plant. Bwriad y gêm yw, mae ydych chi sawl carden yn eich llaw ac yn gwared o'r cardiau yma o'ch llaw. Ond mae bob carden fel rhyw fath o to ar ben y tŷ yma yn ni'n adeiladu. A ar ôl rhoi to, mae rhyw fath o blueprint wedyn i'r walydd. A chi'n defnyddio'r walydd, a chi'n rhoi'r walydd lan, a chi'n adeiladu tŷ mewn 3 dimensiwn. Nawr, mae'n chi adeiladu ac y gwared o'r cerdiau yma, ond mae'n mynd mwy anodd fel mae'r tŵr yn mynd i fyny, ac mae ambell i garden wedyn yn hala chwaraewyr eraill i gorfod wneud tasgiau fel symud y Rhino Hero yma o un lefel i'r lefel nesaf. A wrth gwrs, os ych chi'n dymchwel y tŵr, chi'n colli. Dyna yw Rhino Hero gan Haba.